marukewi, de nappitangngi alena, nike nappitangngi tanra-tanranna. Makkeda ke Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi ketika terjadi seperti ini, ujian Puang Allah Ta'ala, mappakabita-bita, aga na usahana tolinoe. Engka toro mitau naseng alena ko Puang Allah Ta'ala, makkaddowe ko bosi bolana. Kedo tanae to maseleng, engka toro, gau-gauna mega rupanna. Bahasana ko billai, mappatassele-sele mana to tu ko billai, muslim. Itu. Tapi aga ni ko billai, engka toro massemmeng. Engka toro lepa di mana napa taro ko linrona. Ini ngare Pak Guru. Iya ko billai, nabuttui istighfarki. Yaregi baca makkeda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere. Pammasena Puang Allah Ta'ala, engka manni siki pada nawariang adisingeng awatangeng atau pada engkasi nappituturo Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu maddepu-depung ri onrongnge dalam rangka acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita Kambolong, ya, bin Jaleje. Mammagi-magi Puang Allah Ta'ala nassabari ahadiriketta maneng tu natopada millau doang almarhum, nawerengngi asalamakeng ri alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insya Allah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawat maneng, napanonnoi pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iwe, insya Allah. Jamaah yang dirahmati Allah. Dari awal saya bacakan ayat, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع." Detu napaja naujiki Puang Allah Ta'ala nasibawaiwi al-ju'. Yasengnge al-ju' ro aliwasengeng. Jadi narekko engka tau mappeddi-peddi kasi, gangkanna de namelo tuju anre essona, itu adalah ujianna Puang Allah Ta'ala. Selain itu, naseng Puang Allah Ta'ala, "والجوع من الخوف." Ya. Saya ulangi kembali, "ولنبلونكم بشيء من الخوف." De napaja naujiki Puang Allah Ta'ala nasibawai al-khauf. Al-khauf itu anu mappakabitau-bitau. Kedo tanae tu maseleng, makkanre apie tu maseleng, seperti kejadian di Sumatera, di Aceh sekarang ini, ujianna Puang Allah Ta'ala luar biasa, banjir bandang. Ritami kampongnge makkoro, idi tassela-sela tu seddi. Ya. Makkeda maga manaharu narekko bennengngi kampotta natuju pada-pada iya. Ya, lempe coppo'na bawang ero ulunna bolae paita-pita. Itu semua ujian. Melo miti Puang Allah Ta'ala makkeda kega engka batena iyewe atakku e, telah saya uji. Anu mappakabitau-bitau. Ya, miri angingnge to masela, makkanre api to masela, samanna je degaga wedding lari. Maderri engka to berpendapat, naseng meka ya mabbolaju. Amukke do tane de to namarigaga. Tapi engka siaseng anging, pala si bola batu. Engka toro makkeda de, iya ko tu mabbola batu, namopi ko ladenangnge, tapi kede tanae. Ya. Iyarega banjir. Degaga isseng monro lari makkeda tollo kega sini tomatoa malebbi kengke hadir. Ini semua adalah aturan Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kejadian di Aceh, kejadian di Sumatera dan sebagainya, itu aturan Puang Allah Ta'ala. Makanya itu di tau tua sebenarnya isuroki mabbaca. Aga ibaca, ada namanya ayat Allah yang tersurat. Kegeni ro ayatna Puang Allah Ta'ala yang tersurat termasuk Al-Quran. Engka to tau de namelo baca ro ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, tanranna kuasanna Puang Allah Ta'ala pakorangi, maka Allah akan minta kita membaca ayat-ayat yang tersirat. Kegi aseng ayat-ayat yang tersirat termasuk tumbuhan. Bahasanna idi paggalungnge bennengngi pada meloki mainga, namo galutta mitita, namo aseta mitita, wedding toki mainga. Itu siaga jita tanang. Siaga buana, siaga tanre, siaga ulleta. Jadi bennengngi paggalungnge melo mainga, namo iya asena bangita. Malah saya biasa sampaikan, degaga tu paggalung miti asena mabbua. To. Buana mi asena nita. Nah, aga bettuanna iye, napatudang-tudangi Puang Allah Ta'ala ko bolata, napatinro-tinroki Puang Allah Ta'ala ko bolata, napabbua aseta. Itu ayat Allah. Tanra-tanranna Puang Allah Ta'ala, angengkangenna kuasanna Puang Allah Ta'ala, itu semua minta dibaca. Idi pamanu'e, namo manu'ta mi sebenarnya taita ko meloki mainga. Aga je tapanrengi manu'e? Nenne to. Idi pakkiti aga tapanrengi, idi takanne to, memang katello massu. Kuasanna Puang Allah Ta'ala. Engka ga to mulle mebbu berre, nappa ipatamai nenne bara tello massu. Tidak bisa. Iyana de nanrei manu, degaga tello manu. Iyana de nanrei iti, degaga tello iti. Iya. Nah, ini sini tuh, iya, ko kecuali ko ro aga senna iti'na Abu Nawas, itu ceritanya. Nah, apa itu iti'na Abu Nawas, dia napaja napodappa kampung ini ko melli iti jambang ulaweng. Oi, nakedangi tau. Naseng, weh. Makanya iro iti yelli naseng jambang ulaweng iro. Sekalina melli sini tomatoa malebbi kengkene tau ero, natajeng tu ri ulaweng massu. Degaga ulaweng massu tu ri jambang nenne mi. Napalisu iyaro tau makkeda, "Magi nengka itimu makku ko jambang ulaweng?" Makkeda Abu Nawas, "Aga memang jimpanreangi?" Makkeda nenne kada mo tammi. Iyapa ya naseng iti ini, ulaweng metto panreangi. Jadi ulaweng to massu. Nah, artinya ini seddi Pak Guru amato i makkeda makukewi mega to tu to melo majasi, Pak, to melo meni jasi, Pak, tak degaga. Nah, kembali kepada persoalan sini tomatoa malebbi kengke. Jadi makkeda iya Puang Allah Ta'ala makukewi, de nappitangi alena, nike nappitangi tanra-tanranna. Makkeda ke Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi ketika terjadi seperti ini, ujian Puang Allah Ta'ala, mappakabita-bita, aga na usahana tolinoe. Engka toro mitau naseng alena ko Puang Allah Ta'ala, makkaddoe ko bosi bolana. Kedo tanae to maseleng, engka toro, gau-gauna mega rupanna. Bahasanna ko billai, mappatassela-sela mana to tu ko billai muslim. Itu. Tapi aga ni ko billai? Engka toro massemmeng. Engka toro lepa di mana napa taro ko linrona. Ini ngari Pak Guru. Iya ko billai, nabuttui istighfarki. Yaregi baca makkeda, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Yaregi, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Artinya ayat-ayat penyerahan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia tu massemmeng. Wah, asal bawa sili-sili, bawa si timbak-timbak. Alhamdulillah, nah, ini semua masalah. Seterusnya, "Wa nabluwannakum bisyai'in minal khaufi," de napaja nauji ki Puang Ta'ala siapa betul bitau, wal ju'i, aliwasangeng, "wa naqsin minal amwal," de tu napaja nauji ki Puang Allah Ta'ala nasibawa aga, akurang waramparang. Nah, tabe. Engka to tau cauni monro lino mappeddi-peddi. Gangkanna sembarang ni napagauki. Namo nacacca Puang Allah Ta'ala najama toni. Nasaba magi cauni monro peddi-peddi, bakka biasa pengajari, makkeda magi je ujami jama-jama, saya macca ko atiku. Nampi pura ko pak maccaki. Itu terkadang kita makkoro, macca kuti gunaseng. Asal to menga e memang naparingerrang. De'na mungkin paboto itu paringerrangi, padahal napaboto, kadi paji-paji, boto e, maka itu. Begitu. Saya hari ini dipanggil bertakziah. Paringerrang kasi ero nakenna musibah. Nah, ini semua sini tu tabing jadi minal khauf wal ju' wa naqsi minal mal. Jadi mega tau, de nulle munri mappeddi-peddi ke ujianna Puang Allah Ta'ala, gangkanna engka nasappa jama-jamang, namo mani de nasicocoki Puang Allah Ta'ala. Engka tau bertahan dengan miskinnya. Kade, makkoto si itu tu nasa Puang Allah Ta'ala, makkoro bate makkalawa, tapi de makkoto si Puang Allah Ta'ala. Itu, tapi engka tadi jadi bertahan, Ibu biang haji. Pada akhirnya apa yang terjadi? Nalakukan ni anu nacacce Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, pada banyak kita temukan, Ibu biang hadir. Ya. Nah, seterusnya, selain wa naqsi minal amwal wal anfusi. Ayo, wal anfusi, ditutu napaja nojiki Puangnge nasibawai amateang. Jiwa. Jadi mati itu ujian Puang Allah Ta'ala. Melo mita Puang Allah Ta'ala, kega engka batena tapi lo moji dengan kematian. Ah, mega rupanna. Engka toro tau ko mateangngi natanro-tanroiwi Puang Allah Ta'ala. Wih, maje nengka Puang Allah Ta'ala makko modele'na. Makko batui massempajang, malasa matoki. Makko batui massempajang, la mate-mate kasi. Tapi paji massempajang. Makko batui massempajang, tuli makko matoki. Ini ujianna Puang Allah Ta'ala. De nawedding ko diajari Puang makko. Makanya makko matu-matu ku massempajang, malasa matokka. Justru hadirin wal hadirat kena masih Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau noji Puang Allah Ta'ala bangsanana malasa. Aja bernegatif thinking kepada Allah, tapi justru berpositif kalau ini ngerang Puang Allah Ta'ala. Itu panrita riolo. Masarai yakko de nengka namalasa ri lalenna tassiulengnge. Panrita, iya to sidi masaraki ko uleng-ulekki malasa. Iya panrita masara ko de namalasa tassiulengnge magi, nakedde to ji nallupai ka Puang Allah Ta'ala. Karena ketika kita diuji, dingerang itu Puang Allah Ta'ala. Nauji teppe'na Puang Allah Ta'ala, ki gangka. Jadi de naweddikki makkeda, iya ko massempajang mesti de namalasa, iya ko massempajang mesti de napeddi-peddi. Tidak seperti itu, Bapak yang hadir. Justru kita itu diuji oleh Allah. Semakin tu matanre teppe'e, semakin malampe tu, maloppo tu ujianna Puang Allah Ta'ala. Semakin matanre jokka dulu itu, semakin banyak kena angin. Jadi semakin matanre teppe' itu, matanre tu ujianna. Itu pada mana sekolah? De napada ujianna tu anak kelas 1 SMP dengan orang sarjana S1, de napada. Semakin tinggi imannya, semakin tinggi juga ujiannya dari Allah. Apa pada mate mau bilang hadir, engka toro tau kasina, nasaba de napahangi, makkeda ro amatengnge pura maneng itu natoro Puangnge, mau bilang hadir. Saya sering sampaikan ini bahwa itu amatengnge pura maneng natoro Puang, makkeda idi tette sikoe, tanggala sikoe, okko tujunna, essona kue, akko saba'na, tamate. Pura maneng natoro Puang Allah Ta'ala. Namun itu dirahasiakan. Ini mana ke hadiri? Pura maneng itu natoro Puang Allah Ta'ala mate. Tapi narahasiakan Puang Allah Ta'ala, magi narahasiakan Puang Allah Ta'ala, supaya ero tolinoe berusaha. Aga usaha di tolinoe, termasuk mau bilang hadir, abalae, pura tentuka Puang Allah Ta'ala. Dalle'e, pura tentuka Puang Allah Ta'ala. Jodoe, pura tentuka Puang Allah Ta'ala. Termasuk jalannya kan begitu. Bahasana dalle, pura matu natoro Puang Allah Ta'ala, idi dalleta, siko, tapi narahasiakan Puangnge. Magi narahasiakan Puangnge, barekkuammengngi berusahai. Iya ko engka to berusaha, engka niaseng rezeki yang tak disangka-sangka. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Makkedai Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau mitau ko iya, warengngi laleng asagenang, warettui dalle tenrisana-sana naseng Puang Allah Ta'ala. Nah, ini jancina Puang Allah Ta'ala, ayat iye. Biasa untuk kupasae, aga kaligrafi, iyaro ayat e nappa engka ukini, ya, kada ayat 1000 dinar. Jadi maderri engka anggota majelis taklim makkutana makkeda, "Masawala gare dalle Ustaz ko tuli baca iye?" Makkeda ka iya, iya ayat e de nami baca, melo iamalkan. Namo tabaca sekian-sekian tapi de tapagau isinna, jangan berharap mendapatkan wa yarzuqhu. Aga isinna iyaro? Wa may yattaqillah. Nigi-nigi tau mitau ko Puang Allah Ta'ala, mitau ko Puangnge, de namelo mellai sempajanna. Mitau ko Puang Allah Ta'ala, de namelo mappitangngi ura-urana. Mitau ko Puang Allah Ta'ala, de namelo maga sennaro, gera-gera ilakainna. Mitau ko Puang Allah Ta'ala, de namelo pagau'i pelanggaran ri Puang Allah Ta'ala. Ya, orang yang seperti ini, insya Allah, yarengngi dua jancinna Puang Allah Ta'ala, yarengngi laleng asagenang, yarettu dari tanda sana-sana. Nah, termasuk mate yang hadir. Iya to mate ni purata ro Puang Allah Ta'ala, tapi engka usahana tolinoe. Aga usahana tolinoe? Nomoro siddi to melo doang. Ya? Elo doakki supaya ro amateatta natuntungi Puang elo ko madecengi. Kan ro amateang yang hadir, maddupa-dupa to amateanna tau. Engka naseng Nabitta, "Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan." Maka Nabitta, ada orang lahir dari orang yang beriman, terus hidupnya dalam keadaan beriman, matinya pun juga dalam keadaan beriman. Kita berharap, ya, Pak Kambulung ini mati dalam keadaan beriman kepada Allah. Ya, iyaro harapatta ini. Jadi engka tu naseng Nabitta makkeda lahir dari orang beriman, ya, hidup juga dalam keadaan beriman, matinya pun juga dalam keadaan beriman. Satu. Yang kedua, engka tu naseng Nabitta, "Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran." Engka tu naseng Nabitta, hidup dari orang yang beriman, juga hidupnya dalam keadaan beriman, tapi nauzubillah matinya dalam keadaan kafir. Oke, iyana perlu maneng yala sare. Apa iya makkokkoe, Pak, luar biasa tu pengaruhna lino. Dunia sekarang itu semakin tua, semakin cantik. Ya toh? Semakin tua, semakin menarik hati. Orang sekarang itu berlomba mendapatkan dunia. Pengaruhnya luar biasa. Maderri toni engka tau, batena sappai lino, deje natinro, degaga yaseng sempajang, degaga yaseng baca-baca Quran, degaga, lino je matteru. Moto'na pakkalena juru mata nasappa dalle. Ih, tengah benni pina di bola, lino, lino, lino matteru. Padahal mereka tidak tahu. Kega engka bateta lellungi lino. De mulle ratte. Iya. Mope ko bateta pasippulungi waramparatta, musti tasalai yasengnge lino, Pak sekalian. Mope ko tanrena jabatangnge, musti musalai lino. Selama yasengnge mannyawa, de nawedding de to mate. Iya, mope ko jagona tauwe. Iya ko mabbicara jagoi tauwe, nassabari dina, dina mate, dina mate to suli. Tapi ternyata nyawa tidak bisa dibeli dengan uang. Coba, Pak sekalian. Engka tau yang hadir, to sogi, maccenni mabbura lettu Singapura. Ternyata lettu ni mate. Iya. Engka to yang hadir, maccenni kasi mabbura de napaja cappu, dina napake mabbura de napaja lasa. Padahal ini apa? Berujung juga mati. Itu, bisa nih acati lellung lino, silakan. Ya, kalau kata makkeda, "Ustaz, wedding moga lellung lino," silakan. Yang penting aja mallupai akhirat. Apa lino ini, to syukur ko to tuo, 70 tahunna. Ko alena Pak Kambolo ni kira-kira umurna siaga? Sekitar 60-an. 60-an, Pak. Naiya ya kalau matakziah hampir setiap malam Bapak bilang hadir tolo matakziah, iya mega runtu 60 na lo yawa. Jadi iya na umur 60 tapakanja-kanjaki pangattata, tetap dampeng, Pak. Betul lebih mega Pak bitauki, barak mitauki. Tuh, jarang runtu 70. Namun pun kata runtu sampai 100. Engka runtu sampai 90. Satu bulan yang lalu saya dari Sangatta, Kalimantan Timur. Takziah. Saya umurnya 90 lebih. Siaga anakna? 12. 10 anakna mate dua. Jadi 10 mi dua monro. Satu ayah, satu ibu. Luar biasa, Bapak Ibu yang hadir. Itu. Nah, iya, menurut Allah Ta'ala. Engka toro alena gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle meninggal di umur 106 tahun. Malah ada ulama di Banten, Bapak sekalian, umurnya berapa? 145 tahun meninggal dunia. Coba. Tapi iyaro balale runtu makkeda 100, iya mega runtu 60 lagi lo yawa. Iya. Nah, tapi ko metto ji mappikkiriki, Pak, sekala iya ko 60-na, nakabur-kabur ni pakkitae, banta-banta toni atau amang maneng na iya tu. Mammulani mabbau tanah. Bettuanna pakanjaki ni pangattae. Iya, iya sengngi pakanjaki pangattae, pada-pada ko to lo mello Mekka to. Iyaro ko to mello Mekka to sibuk. Ih, siselle te pagguru ke bawa lalo ko sappo burasa. Tawa ko werra, ai, na bawa werra, na werra koro. Tawa ko Indomie makanja, Indomie na tekkoro. Batena to pagguru pasalangi, bawa ko beli rakko, de tu manre balani ko tana beli rakko. Padahal Mekka mi melo, ini luar biasa batena sibuk. Ini perjalanan menuju akhirat bukan perjalanan sedikit, Bapak sekalian. Kega engka bateta mabbokong. Makanya sebenarnya mengatakan, iya ko sempajatta bami patapake tama suruga, oh, di baja ko tena pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi aja tamang ini mappedeceng. Jadi tujuanna tu Puang Allah Ta'ala napatuo ko lipu'na tana. Iya tujuanna apa? Ad-dunya mazra'atul akhirah. Iya lino iya onroang mattaneng-taneng untuk kepentingan akhirat. Iya ko mateppe muki makkeda engka sari munri. Iya ko dicabana diga sari munri, Pak. Iya tu mate selesai persoalan biasa katu podang makkeda namuji tu de tu massempajang ko manyameng-nyameng moi seddi alakku nami apa ke tu itu coba diga sari munri. Diga sari itu jama-jamangi. Maka iya apa naseng iya manyameng-nyameng moi seddi iya de naji massempajang alakku nami apa ke tu itu coba na dia mateppe makkeda engka sari munri. Mateppe mi di makkeda engka sari munri. Jadi bokongi alewe pertama itu mello Mekka, passadia sulara sikoe, wajaji sikoe dan sebagainya. Makkiro, niro bokongi lo sari munri, de napada Bapak sekalian, ko lino sama lino tidak sama, dunia dengan akhirat tidak sama. Kita ini keluar dengan apa? Keluar dengan telanjang. Tidak bawa apa-apa keluar dari perut ibunda. Makanya begitu juga nanti kalau kita meninggal. Ketika kita meninggal, tidak bawa apa-apa. Hanya kita bawa apa? Ya, kain putih dengan amal. Ini yang sering mendengarkan takziah, tabe minta maaf dengan sangat. Ya, ko mateppeki makkeda engka sari munri sarai lalo aleta. Iya, sarai memang aleta, tabbunu ta magala-gala, sarai memang aleta. Iya, biasa pa makkeda ko tomatoa na de namulle makkalangi lino, ai masigi na bola, masigi na bola, murusu. Iya, rumah sar aja na bola, na borondang, bola siba borondang. Oh, makanan. Lah, sipanunu makkanda. Cakkaru buni je de pada lisu. Engka lalo ro anggota caritaka. Pelakunya sendiri, Pak, iya maccurita. Enneng anasa sibawa, Ustaz. Botoki naseng iya, botoki. Boto tengah bali, tette 2. Tette 2 di mana baca? Engka naseng tu motor si deppeku, itampa ni kaca nungu ni makku. Iya makasih. Idi siwa. De naki. Iyaro sideppena kebetulan to banta-banta. Jaji natang, tai. Natang ai de ki punya sai batai. Itampa si, idi si. De naki terima kui. Mate tonga. Jadi makkeda ro anggota ro, wettunna namate ro Ustaz, melo madde anggota ke, makkeda aja ga madde. Yale jolo sare tomatoae. Iya, nangi tomatoa yala ni jakka ilo bolana. Lettu ko bolana, makkeda ro sibawanna aja lalo ga mappoko masiriki. Makkeda mate, mattangangi boto na mate. Aja lalo ga naseng mappo. Jadi de ga mappo. Tapi lettu bolana, napulangi benina. Aja lalo mappo masiriki. Kalimannya sa, tomatoa na boto na mate yani. Iyaro benena nangnge de pa tattimpa siang inung di bali bolana. Ini kenapa sapa jalan pokoknya. Makkeda magi nase, matu, matu lagi butuh, matu aja lalu pokoknya ciri katu. Iya, sirunangi podangi lakkainna, sekenya lettu masai isi sibani wesi bapa moto. Terasi di kampung ini setiap makkeda boto udah mati. Jadi hati-hati ki, Pak, namu tu kuburulan begitu tu. Iya tu amateangngi, Pak, di kampung, nasala di gaga. Okko tu monro kelebihanna amateangngi, de napitte umuru, engkalingai, Pak. Engka silalona jaji na mate. Engka TK na mate, SD na mate, SMP na mate, SMA na mate, engka toro 60 taung na mate, engka to 100 taung na mate, engka to to mangingi kini tu upana mate. Makkeda mana pakkampung upana mate, tau. Makkeda magi saga ji penjana lino maseng iro. Katuma tutu makkoro boskan, iya ko idi makkeda ki wica mana mate, elota, tapi Puang Allah Taala mate roi. Magi ro kira-kira Puang Allah Taala ko engka tau masegga, magi de napamate, nakkeda Puang Allah Taala, aja kamma kasi melo moe toba matu. Nah, makkuiro, iya ku cabanna idi elota maneng tu basana ku iya pai. Matoai na jolo palaba. Ko cabanna elota idi ko turi muri-muri na tu jolo muala. Cabanna elota mata bilingi elona Puang Allah Taala. Engka nisseng Puang Allah Taala de narisseng. Kan begitu. Engka turi muri ko. Nanti dewasa. Contoh warekiro. Itu. Seterusnya. Jadi, iya tu amateangnge pas kade napitte umur tu, de napitte. Iya, de namakkeda matoa pitte na mate, malasa pitte na mate, tapi yang penting te tuoi, tajeng aleta mate. Engkani yaseng mati mendadak. Tu, menurut bahasa tolino, walaupun ko menurut Puang Allah Taala, de yaseng mati mendadak, karena semua sudah ditentukan. Nappa itu amateangnge de napilih onroang. De yaseng mo ko masigi mate tu tau. Okko hotele mai tau, WC mai, jamema dan sebagainya. Semua tempat, bahkan kejadian Bobiang Adil, okko Sidrap, laoi mabbajasi sibawa anakna, sekalinna lisui, anakna palari otoe, bapakna monri kiri, lettui bolana, teddu bapakna. Bapak lettuni, ternyata mate Bapak Biang Adil. Iko ko mani tama bolae, nasengi matinro, Pak, pole mabbajasi. Bapak lettuni bolae, siladde ruku bapak, ternyata mate Bapak Biang Adil. Iya. Itu kejadian kutu awang-awang, iya tu yunda matasie. Pole majjuma. Matinro-tinro ko yolo bolana. Sekalinna assara makkeda benena, maga bene kasi matinro-matinro iya. Assara ni panoto. Nateddu, nateddu. Siladde nanasa galinro, galinro kasi laki lah, tau mate iya pole nasa tu galinro. Pole nasa majjuma nange. Jadi de tu namakkeda malasa pate na mate ya. Engka ma pole mapparessa, keda kolesterol aman, asam urat aman, segalanya aman. Lekocia maki. Tania tu malasai mate, bennengi tu malasai mate, cappu te ku rumah sakit. Niga pale mate, nakkeda tau tuwe. Nah, selettuki tajeng aleta mate. Ko ciaki mate, aja mutu. Makkero kesimpulanna. Nah, terus jadi mati tidak pilih umur, tidak pilih tempat, dan tidak pilih waktu. Pura maneng indo waktu itu mate, Pak, mate lawanni, mangaribi, pallawangenna mangaribi, issa pura issa, tengah benni, subuh, ele, tengah subuh, pura maneng indo itu mate. Iya, degaga. Tette iyaro tu maska makkeda musti yoloiwi yasengnge matu amateang. Persoalannya kemudian, iya ko mateppe'ni makkeda iyaro amateangnge manessa, mateppe toni makkeda engka sarimunrinna Puang Allah Taala, engka suruga sibawa neraka. Apa yakin matu, Pak, makkeda idi hadere kettekkoe, mateppe'ni makkeda engka suruga, engka neraka, nampewi tolo maringkalinga-kalinga. Kan makkero. Jadi makkukewe aga mulena? Terserah ini nyaleta. Sebelumnya saraiki. Engka de napaja poko mata siaka makkeda deji tu gaga cewek ke di minna ji poleangngi. Kiasa ke di poleangngi. Iya makanja ko idi memang nalu mabbere jama, apa de tu no diwakiliki bere jama e, de nawedding. Engka mako de nalu mabbere jama lakkenna, podang ko lakkenna ke diwakiliki ka tujulu. Ega yasa iko matoa. Jaji loki mabbere jama, pole melo muke mabbere jama, Budi. Hah? Engka mamu perhiasan pejangis. Abalalu tu. Mapparingerrang mabbu to. Kalau saya ingin sampaikan ini di mana-mana, saya selalu serukan ini. Loki mabbere jama. Bapak-bapak yang di belakang. Iya, loki mabbere jama, Bu, loki mabbere jama, Pak. Ya, ko engka tau makkeda iya mabbere jama afdal di rumah, di mana afdalnya? Kasih tahu itu. Di mana afdalnya di rumah? Malah di makkeda itu terima makkeda afdal di rumah, belum tentu salat tepat waktu. Lo mungkin mitai. Mega ko bola itu merumu ti seta-setangan. Ajolo matu pi, itu pa bajang. Mako tu bola-bola ko digatung mita-ita, nasa itu paje bajang. Napa niko ki bolata massempajang, iya ko mapella-pella memang nene, mapella-pella memang essoe na toppo kito mi takko, dena jina majaju nassempajang. Coba, di mana afdalnya? Ako ini kalau kita massempajang ko boleh, ini kata si mabbere jama. Tidak ada. Apalagi yang sempajang lakkaitta. Lebih-lebih, Pak. Di mana afdalnya? Coba-coba garena. Loki gare masigi. Mappamula jokka-jokkata bawang itu sudah bernilai pahala. Ko to lo masigi itu? Jokkata bawang, lo masigi makke apa lagi? Latu sigi masigi, engka yaseng salat sunnah tahiyatul. Aga yaseng salat sunnah tahiyatul masjid? Sempajang pappakaraja. Engka pappakaraja bola? Degaga. Lekala siro. Iya ko pappakaraja curita kah? Oh, pappakaraja bola kah? Nah. Tapi sempajang pappakaraja masigi itu luar biasa, luar biasa. Napi engka anne. Terus, iya ko masigi, iya nakkama tauwe, to makkedde napa? Di masjid itu tepat waktu. Iya nde takkedde nasalai kita. Agapi, ko massempajang tauwe, terutama di dege tappu tu. Kang kami tu itu di kanapu. Iseng di kanapu di sisi kan iseng. Pura tu na yang siruntu tu makkegi. Makkedi ya susah sih. Di kawappu tapi rajin kalau mabbere jama kacocolan itu ah. Iya ko di kayappu lo tulu masigi. Makkedi, dituntu kan ya, nasa wappu itu nasa makkedi baca-baca degaga, mari namuji wapala ipati apa ini ketu massikola. Maka mana kita sikola sekaya nasa pura tettengi Kahar Musakkar. Iya ajudanna Kahar. Jadi turukku mi ala imonro. Mala nasengngi anakku massempajang, aciddi mini aku lali massempajang. Kali tu saga anakku itu betul. Maka beko ceraka ni, idi meni Puang, idi meni Puang. Allah. Napodang aro kasi malallala kalau musigi napodang ka. Saya tidak tambah ini bos kene. Imakka ka ini ro tabaca ko mane ke makka makka ini ro na bali ka ini seni. Betul nang idi meni Puang bisa muatu. Maka ro masukna. Jadi, alasanna sempajang loro assara kada, idi meni Puang Allah. Aku pulang ero tomote waktu ibu, itu kejadiannya di Tanah Kecil, jalan masuk bila. Saya bilang, cocok ni itu, Pak, tepat terus. Cocok. Bennengngi pulang makkeda salah, ini tapa makkedai. Pajaka. Apa mi suruh makkapala de gaga lalenna, nah, cappundu-pundu makkulo masigi. Terbayangkan, Mas, kalian ajudanna Kahar Musakkar. Coba. Jadi, de' nakatu massikola naseng idi, na turukko mi ala imunro mi dikasih sikola. Tapi mateppa makna naseng lo masigi e. Makkero, ko paddissengeng de gaga, de gaga apa, aku cocola dan itu, iko de gaga apa, tolo masigi. Nih. Jadi, maripa metto naruntu tau makkoro kasi itu syukur lo masigi. Engka to siddi tomatoa aji. Ko naseng masigi ku sato, iye ko subuh. Ka magi suro-suro te paddigai mange. Engka metto tu masigi pa marumulanya imang ku subuh. Jadi maka ko nasa iye ro, iye ko digai mange turi ai soro. Weh, mangingi katuri soro gili siseng apurang. Kene mani turi aku soro. Makkeda aji to sigi idi. Kayak gula makkoro kede aji to sigi naseng idi. Lo pura sisa nasa kede aji bama aji tiap digawa. Paja ni soro ngana. Pura mo pura makkeda aji bama tiap digawa. Karuntu si kaka engka si atau diganapu. Itu lah. Kanjana ko makkuru ketemu masigi e. Itu, iya ko nabaca Ibu Imam silampa, dua lampa, lalu ngetok siapa lah dua lampa. Itu kanjana ko ketemu masigi e. Iya, cocok maunya itu, Bu, makkeda afdal di rumah bagi perempuan yang tidak tinggalkan rumah, tidak ke pasar i, tidak ke toko, tidak mammo, tidak rekreasi. Lo rekreasi nomor sini asalnya. Tuli lo bottingngi, igandeng macenni. Ini tidak afdal di rumah, ini hanya kutu. Saya minta maaf, saya di mana-mana sampaikan begitu. Itu gimana afdalnya Anda bilang? Memang Nabitta pura metto makkeda idi makkunrai malebbi ko bolata, ero wettu ko meki pahami, dena ama kampongnge. Itu perlu dipahami. Sekalinna ama kampongnge makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al masajid," aja lalo macang, aja macang makkunrai-kunrai mulu masigi. Magi amanni kampongnge. Makkero. Napa ni mau bilang adil, saya tahu persis itu. Perempuan itu paling banyak masalahnya. Cocok kah? Apa namo laki namo selingkuh, lino tu pusing. Cocok kah? Tapi makkeda kah? Contoh lo, wareki buto. Ko engka anakta betta, terkadang idi pusing, idi mita anakta, engka mobil, lakketta mappelo-pelo. Hei, mallagi anakta, engka kurang sa kallolo. Nanya anakna, nakkeda kallolo. Engka ni ibu kasi pusing. Kenapa? Memang perempuan itu perasaannya beda dengan laki-laki, Pak. Iya, makanya kita ini banyak masalah, tak? Ya, banyak persoalan, tak? Coba datang mengadu di masjid. Masjid adalah paling tepat didatang untuk mengadu kepada Allah. Silakan. Makanya yang ketujuh jaminanna Nabitta, nigi-nigi to jagaiwi sempajang lima wettunna, nasibawai berejama, la yasibuhu faqru fid dunya, de nakenni akasiasiang okko lino lettu mate. Orang yang jaga sholat lima waktu. Nah, saya minta maaf yang hadir. Saya syukur kayak biasa ko Sanawiyah massikola. Engka guruku marejjing, wai pokokna makkalimi ti macangi. Ero gurutta. Wai. Onro tau te di wettu ero baskala, enang ka motoro merru kali. Motoro na guru teru, makkalaraki tama. Ni, sekalinna macellengi, lah, Pak Bulu tua. Pada-pada no motoro na L2 Super, Yamaha. Karo guru biasa-biasa Ustaz Bukhari asenna. Oh, de, de, apa pada tau, Pak. Ko rong kanapa je motor nomor makkatama mana te ko kelas e. Ya, ko masigi, bayangkan yang hadir, saya tahu posisi itu, nasaba ya ko masigi biasa magguru aga. Iya, ko mappagguru mangaji ko masigi, antar maghrib dengan isya, nongkrong dengan lalu mabbaca doang. Napalinna bassongko nokkoro, lalu bolana mala songko lalu mabbaca, dia kedo. Songko mi. Tapi dia ko makai mi kalau baca doang. Ni, songko na mana palinna, napa lo mala songko ku mana lo baca doang, dia kedo, Pak. Onro tau terus yang hadir sampai lapo biasa kasi makanya, ya ko kamu merasa mulai pappadai bicaraku lettu ya sewe, lo mu borong nasi pelaki buluku, itu nggak lettu mampu. Tiga. Nah, ini tu makoke bu sekalian ni, magi makoke we, makurang itu berakak napa disengi, apa iya ro nanae de itu nissengi pasilai guruna sibata uleng. Engka toni tu motor tu macai-macai. Nape kattoana na majisi tu motor. Nape ganci lu cina, engka sirin ri baku. Malapor mau yang ada. Itu. Iya ko iya mau yang tabi sih minta makong ke baja setengah dia nak tai baba-baba to. Engka lisu malapor, tanai jolo anakta. Magi memang ni babbaki. Kedewe cili ka, de ujame tugasku. Tenna podo atu na babbaki gurutta. Ibu tapi do cili na macai si. Magi puta anak do cili na nai. Engka terri malapor ko bola. Maka di guru toga anakta. Makko mate matterangkang, matterangkang na seru mate matterangkang. Pura iro itanaiwi lima tambah lima, maka de sera. Maka di ambo na siaga memang je ko lima tambah lima. Mu ambo na bilitto. Dapat-dapat. Maka di gurui, iya ko lima tambah lima 10, wah, sisala ceddi manina. Iya, nasa ko mabbulu lambasi ka, sisala 100 lagi ori bangun tau. Maka di gurui tania lambasi, iya. Tania balu-balu tambah-tambah, iya, wa. Iya na tu marommo mega to malerri macai karena kenapa? Tidak paham aturan, juga tidak punya ilmu. Iya. Saya minta maaf sekali. Ini biasa mana ke? Saya juga waktu saya mengajar, Bapak yang hadir, oh, waktu ku masih kepala sekolah, 10 kasi di tolong masih kepala sekolah, Bu. Iya, kamu mah kada kepala sekolah biccu, ay, asa. Itu. Saya 11 tahun kepala sekolah di pesantren, sampai saya harus minta mundur. Ya, ko engka anak guru mappapel, ustaz, iya mappapel. Iya, ko puraki mappapel, taparesi sempajang anak ya. Mappammula wenni, loro, assara, mangaribi, isya, subuh, lettu yele. Kali ko kaya sempajang ka, toroanga. Aja engkani mallapor, purani ustaz karo dia sempajang. Makkatenni na baba. Makanya na ini baba ki. Ah, kali baba napa laku jolo je deh, Pak. Makanya na baba ka, Pak. Ah, ka jolo mani baba ki na sedih pula masuk sempajang subuh. Jadi ke baba na, baba ni boleh ah. Kali ye, coba istighfar dulu, Mak. Bismillah tu nak baba. 10 kasi di toppa mababa, okko pesantren ini, alhamdulillah. Tidak ada orang tua keberatan. Tidak ada. Walhamdulillah, saya mengantar jamaah ke Tanah Suci, jamaah umrah, jamaah haji, alhamdulillah. Lettu ka koro, engka iyaro santri iyaro, lo duppai ka. Mewa ka majjama. Ini gitu, nasa iya aja, saya pura Pak Guru ko Salman ini, anakku iya mana pura lo galutangi. Wah, itu barakkana, Bapak yang hadir. Selama Bapak yang hadir, iya guru ku mabbabbai, tanya napessu. Makanya biasa ku maka iko tu mabbabbai di guru, aja na demo bismillah, minimal bismillah mu tabaca. Aku ku mabbabba ko demo bismillah, napessu itu, itu bahaya. Itu, tapi dia Pak Guru ki. Ah, kamu itu Pak Mako, upami ya, maka dia makuri wettukku. Makanya pun kata biasa, ibu-ibu, bapak-bapak, rinding anak datang pesantren ni, lo pula memang ni, maka dia itu ke pesantren tak, pula memang ni, lanro masih itu, ah. Pula memang, iya. Makanya, aga iya selanro masih, Ustaz, kan iya runa mak dupa-dupa je tamu pesantren ni. Engka anana, pada to bessi baja keddo. Iyana de nicellaki, de nalempu. Ko makkiro baga, iya, engka to lakko nana tama ko simpe lo seppu-seppu mi nalempu. Engka to lo pesse-pesse mi nalempu. Iya, makkutu ko pesantrengnge. Magi na mega to potama na pesantren, saba naseng pesantrengnge bengkele. Engkani digai calagana tama. Dari pura guru aku diga calagana i. Makkeda yasa kade sepatu juga keri kuatu julu ke. Aku juga sepeda ku diga calagana. Kangka tu diga lampuna ke, diga lampuna. Keda yasa aku diga nita. Engka tu diga banna calulu. Begitulah di pesantren. Malah di pesantren ini, Pak, orang heran. Kenapa di pesantren sering hilang barang? Itu, sampai-sampai ada orang dari Enrekang mau kasih pindah anaknya dulu di pesantren. Tamu ke ruang aku. Jadi, hampir dia menangis. "Kenapa, Bu?" "Nasa mau kasih pindah anakku, Ustaz, dari situ ke sini pesantren ta." "Kenapa dikasih pindah?" "Oh, de bisa makkeda siallosi sandala olian." Iya, setiap hari ada hilang barang, hilang di bajuna, hilang di songkokna, hilang di sandalana. Dia pada paja maddereki maka begitu juga di sini. Maka dia ibu, "Oh, begitu juga di sini, Kak." Iya. Jadi kalau begitu, berarti ada pencuri, Kak. Iya, buktinya ada hilang. Saya bilang ibu, coba makan nih. Kenapa dia ada banyak pencuri pesantren, Bu? Diajarkan anak mencuri. Kok ibu bilang begitu? Tidak ada guru ajar anak mencuri di pesantren. Tidak ada. Jadi kenapa boleh ada banyak pencuri? Ada kok anak pencuri itu masuk di sini. Pula makkiro, makanya maksud Ustaz, tak banyak orang tidak tahu kalau dia mencuri. Tuh, pabbalu makkola, nalanggola itu pencuri, Pak. Saya minta maaf ini. Itu, ini ketemu makkola, nalanggola, nah, itu mencuri. Bukan hanya menipu, Ibu. Mammetereki, takurangi tassiddi senti toh. Kali 100 pembeli, samalah mencuri 1 meter barangnya orang. Coba, loki botting malah gore-gore di itu, itu pancuri itu. Lebih itu ya, kau ini patena to kampungku. Heh, aga pikir-kira. Boleh kak boleh sering diwengi. Upama to ero aku tak bulung itu na kampungku. Makanya istri saya itu, Pak Budi, istri saya kan juga perempuan. Iyaro abbeneku pura memang nyopolang. Aja lalo tala gaga ko loki bottingnge. Kali pekko ni ko nariki, ka amo nariki aja malai. Pada makkoro. Kali magi ni cen, nani muki tauwe. Kai, tisemo, nariani matu tauwe. Tajujunni, makkita mana beli kere-kere, kere benena sasi. Benena lagi sasi mana gori-gori gori. Padahal ulang ngore di. Tapi kuni mana kuni mariki. Podangi tabe, komiki malenga idi bawang. Itu lu makkeda iya betul-betul itu gori-gori. Coba saya minta maaf ini, orang nggak biasa, Pak, tuh. Iya, dan sering banyak mengeluh, Pak, botting rampi-rampi cedde gori-gori. Kak mage na sedih sih, kade tak dosa sih gini ini kan. Kak mana kan saya nemu di peninalannya tuh. Katonga toto, bu aku itu ini nggak urus. Iya, dia bisa kuku iya, mata tuh kampung. Kami itu tuh makanya lu. Lebih meko po tabe, Bu, ada singkat iya. Iya ni iya lah, Bu. Kama masih ini kalau po iya. Di singkat mi. Iya ni roko tali tabe tu, iya ni ro iya lah, Bu. Iyanre ko boleh panriang anakta. Kapan anakta sering masuk barang haram di perutnya, de nulle mite deceng. Ko agama de nulle, Pak. Mala wedding ka makkeda, iya kongka tomatoa turi anu hara napanrengi wijanna, napanrasa-rasaki matu anakta ko maloppo. Saya minta maaf dengan sangat. Karena yang mengalir di darah itu, di tubuhnya itu darah haram. Makanya di Gurutta Imam Ghazali, makkeda Gurutta Imam Ghazali, nigi-nigi tu panrengi barang haram wettanna, pertama wettanna wijanna, de nulle mappikkiri iko tania anu haram. Makkiro persoalanna. Katu bika mata sia to. Lagi mau podakki, makkiro menurut agamata. Jadi terkadang orang tidak berpikir, iya panasnya harus betul-betul di situ. Tidak. Mega mopa, apalagi biasa ko makkedaka, itu jama-jamangnge, sininna jama-jamangnge itu bu engka mana lalenna te majjaja sipa, engka to lalenna mappedeceng. Mako makkedaka sininna, berarti digaga, digaga, pokoknya mana? No? Iyasengnge sininna semuanya. Dega mati sampai rugi. Iyasengnge sininna samana semuanya to. Kini bangsa, iya ko pabbalu melo maja sipa, tabe minta maaf. Iya ko pabbalu melo maja sipa, makurrangi. Iya ko makkola ina langgai, mammetere ina kurang dan sebagainya. Iya, purana runtu ko pasae. Pas tamaka, engka tomatoa kasi mabbalu. Engka jelli salakku, nak, masimpungi naseng, nakatani cupu. Tarinna apa itu siola wae. Masimpung tu ngaseng tu salakku. Iya ri wettunna purana pali ko kantong-kantongnge, nallupai wi poppang ula'na. Jadi iya wita pole yase. Tudang alena to. Engka mupa jero sala tellu, bopa tellu kurola. Iya, cina, mappija ero na. Naulanga kasiro, kali ipija ero na, ipija. Ka magi tapija ina secedde mi nai saro kudi nakko anu. Ini pernyataan orang tua sekalian. Tapi de tolo bali wettu ero Pak Ussa makkeda tasalekan namperitakan. Ya, ada kelompok lain misalnya. Jadi, itu bang ya, Mas, kan. Inilah saya jadikan pembelajaran. Ternyata, iya rokong katollang gula anak dena digana saru, melo ini gana saru. Ada tu mobil yang hadir, pas servis, pas servis makko to. Pas servis agi, agi. Pak bengkel, iya tu, Pak bengkel, iya tu pas servis. Itu, kadang nappai sapi barana tauwe dan sebagainya, itu harus melo maja sipa to. Bahasa pas servis televisi. Magi televisi terus tas. Ini bisa jadi apa di bami. Biasa terlalu banyak kali itu. Tarik. Nasaba de melissa, ternyata engka bakka, baru dapat cuci, tapi tena jama-jamatta to. Sekali tolong main nasa, oh, iya, tanya apa tuh, seperti itu. Sesuai jama. Ya. Issengi di. Oh, sesuai nasa jama, tanya apa tuh, ima leppu, ima bettu, ima anu. Jadi, siaga lo waja, nasa koi di Ustaz, mau 500, Ustaz. Ayo. Iya ko meloi maja sipa, de nakkona pulana. Tapi ko melo sikena lampu kada de Ustaz, tabe engka mi kemana peccu de mi tissengi. Isana pole waja kada ini Ustaz. Ala kadarnya barakka'na. Ayo ko melo sikena lampu, tapi ko melo maja sipa, besar peluangnya. Iyana makkeda ka sininna jama-jamang itu engka mana lalenna te majjaja sipa, engka to lalenna mattunu, dottoro makko to. Dottoro itu kalau pakai ni makku, na pakai na bang, kalau tak natiling itu masih lagi. Toh, cocok goseng. Agar pada kini tu kalau ciling toh, itu jadi sekedar sendiri. Napa pada kini koro to makku natiling ci. Tapi maka pusing. Ah, ah, saku. Bayangkan ada teman saya di satu daerah, mapparessa diponis jantung. Diponis jantung, Pak. Saya cerita langsung dengan beliau. Weh, ko nasa sassi, Bang. Diponis ka jantung, jadi los ka Parepare. Lettu Parepare, diponis tu jantung. Weh, dia jangan kau makanya parengngerakku tu, dia nak dukui ka nasa sassi. Apa turun nawa-nawa jantung ni? Asa jantung kan pembunuh nomor satu. Jadi, pikuni pale kali, magi lo ka naseng, engka tu pura kali de, coba-coba lo Makassar. Engka dokter okko Makassar, riaseng Prof Akil. Profesorna jantung ni, Pak. Nappa ka naseng jokka-jokka tu dan apa kali? Tania jantung ni, tapi mau diisi ka naseng ni. Ini pale sana, pale sakit. Bukan jantung ini. Ih, aga pale, Dok? Naseng diponis jantung dua, tidak. Ini penyakit mata ni, naseng maladde. Wih, lisu rasa tappa madisi nggak naseng. Contoh, Pak, contoh. Iya, ko melo tu majasi, Pak Dokter, engka to lalenna. Ko melo mattunu, besar kesempatan. Apa tu kita masih sama tu nani, Dokter? Atau malah semana? Siko mi di kumbo, taro, taro, ni na tu, ni na tu. Munri pasti dah, weh, kanja pas mana mampu. Nah itu jema-jema tu luar biasa, itu kom je tahu kasi ko, tappa digaga, kasi digaga, digaga sekali. Ayo, digaga jolo, gini kasi polo. Di memang gaga, ayo belum mabura. Kalau laki mabura. Coba sekali. Saya minta maaf dengan sangat. Ustaz maku tu. Aja datang di bawah. Toh. Asal makan kanangi semuanya, toh. Menurut itu Ustaz, si telepongi, si cancini. Sekalinna hari hai, mati bu peringarake. 300 matu Ustaz. Wih, tak dampai kai. Engka cawi. Makkeda benena, "Magi sakit engka ri cawi, sawu na cawa ampalo ko tau." Jadi, saya lihat, ada tuh begitu. Kalau saya begitu, berdosa. Kan begitu. Nah, mudah-mudahan saya bisa istiqamah. Artinya, Bapak sekalian, terkadang memang ada di antara kita yang seperti itu, bahkan ada yang pasang target dan sebagainya. Nauzubillah min zalik. Iya, saya menentu di patel bunga pancing-pancing. Ya, saya diundang satu daerah itu sampai di Papua, di Merauke. Siaga ko lettu Merauke? Oh, biasa lah, siaga nora kaya tena itungi. Tena itungi itu maka siaga nora. Ya. Ada yang undang saya takziah di Pinrang, dia chat saya. Na-chat ka. "Ustaz, berapa budget takziah?" Budgetnya dia tanyakan. De nangka lo jawab, lettu Merauke. Budget tak boleh begitu, Pak. Saya minta maaf dengan sangat. Kalau saya diundang, saya datang. Yang pasti cocok betul, saya datang. Insya Allah. Ya, saya alhamdulillah, ya, kajo-kajo katoni reki gara-gara dakwah dan sebagainya. Tapi mudah-mudahan saya bisa istiqamah. Nah, seperti itu Bapak yang hadir. Jadi engka wattu tu makkuru mulelekna, biasa matu ya Bapak yang hadir. Tapi biasa waktu itu moki. Pernah ini kejadian antara akkajengnge, akkajeng dengan lalengnge tama masolo. Ya, pincarai. Astagfirullah. Alamo de sessu acarana, napu makkeda Ustaz ingat besok. Oi, langsung ku telepon. Tak nampak kau, wih, mungkin tak. Pura pole kasi mendaftar tarima tu iya meringi wettu ro tesi biru. Itu kan ibu sakari ini itu kok saya ditanya kan. Aku ni pesan sekarang ni ya, minta tak lampai kak marah. Walupa itu muki. Apa ya dua pakai sistem, Pak? Dua pakai sistem. Nah, mana itu apa lagi? Itu nanti telepon tahu. Pura ini tahu kan, oh, kosong moi. Maka dia paling batal buka. Dia lupa sasa ciri-cerita. Ini ni minta mata ini nama jadi Ustaz. Ini sempat yoki. Makkuro, Pak. Jadi, itu tu namanya, kamma kejadian makko, tak makan lagi, iya, kena nasang, ini yang kacau ki. Jadi, kau engka Ustaz telepon makkeda, ko itu kacau, iya, ko dami mani. Angka dia ro, ko dikacau Ustaz, engka macau ka. Seperti itu, ya. Tapi saya mungkin ini yang terakhir saya sampaikan. Alena almarhum Bapak Kambolong ini meninggal dunia. Ada anaknya ya? Ada. Tapi anaknya, saya ingatkan ki, saya di mana-mana takziah, selalu saya akhiri takziahku dengan saya sampaikan. Karena ini penting. Maka itu ko mate tau, de napettu iyaro tolino malai sara to mate. Ini penting. Ya, maka de mate ni amboku selesai ni persoalan. Oh, tidak, Bapak sekalian. Justru perlu iya tu to matewe bennengnge tania to tuwe masih to matewe. Upada mani. Meko seri tulung to mateta, nomor siddi, tillo doangengngi. Jadi itu to matoatta yewe hanya menunggu doa. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Makanya tu idi to de tisette de tapala ero to kami keto de napala ero, Pak. Ero paddoangengnge. Makkangi to makkukue mega appona mapala, nenena de napala. Apa iyaro appoe, nappa massikola ko TK, isuro minni mapala ero doa untuk orang tua. Ah, sementara idi de nengka to matteka, de ni apala ero. Padahal engka mato indo to sibambo tak perlu ilo doangeng. Ah, begitu. Jadi, iya tu nataja to matoa itu, "Rabbighfirli waliwalidayya." Pekko sako dewa apalai. Iya tu lisu apa emang? Ini tu kanja lo ketemu mabbere jama. Iya ko makkeda ni po imang, "Allahummaghfir lana dzunubana waliwalidina warhamhum kama rabbauna shighara." Napa tu gigi tu? Makkeda bang idi makmum munri amin. Ah, tu tarima paddoangenna po imang, macco tu itarima paddoangetta, engka paddoangetta untuk kedua orang tua. Itu tujuannya tuh, makanya biasa berdoa berjamaah. Kenapa? Karena tidak semua orang pintar berdoa. Saya saja mau bilang hadir. Ya, kalau lepas kasih di masjid, pada nang ke masjid, kalau lepas sebelum ini yang satu terakhir ini ke sini, lepas ke sembahyang. Madoangi pui mawang, oh, dijajin kepada pui mana, apalah dewa, apalah iya. Begitu pula sebaliknya. Engka pada apalah, tapi di apalah tahu. Makanya Nabitta, mintalah doa kepada semua orang, karena kita tidak tahu mulutnya siapa yang diterima doanya oleh Allah. Makkoro juga nampa engka nala sara gurutta, makkeda to Nabitta siddi haddese, "Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri." Iya tu to mello doang sibawa to makkamingnge, keduanya dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkero. Jadi itu misalnya penting mau bilang hadir. Ya, kecuali de tu makkeda wajib, kecuali ko engka lelluki, musafirki pada nangi ya, saya sholatnya di daerah Baranti, ah, bukan ya, daerah Kenie, sholat maghrib, bawa biang hadir. Karena sebelum maghrib saya tinggalkan Massepe. Ah, dapat kalau saya tidak salah tadi itu di sholatnya di Kenie bawa biang hadir, karena masih kaki, puraki mabbere selleng to mello doang, to madena de cori imang mana, Pak? Oh, tu masih kai. Artinya apa? De tona wajib te macio. Nah, de ni kutu makkeda wajib de nengka. Amri ke makkeda, samanna je nasa, iko mi je makkeda. Ya tu makkeda wajib, buttinna, kutu na kutu maco, kutu de, Pak, isa makkeda na wajib. Makanja mi kutu maco, kutu kami magi, aja kamma pu imam mello doang terima paddoanna, nengka ki makkamingi munri, napaccoki Puang Allah Ta'ala, male barakkani ro. Makkoro tujuanna nangka ya sebelum berjamaah sekalian. Nah, jadi itu mega kelebihanna Bapak yang hadir. Jadi ini yang pertama, orang yang meninggal itu berharap untuk selalu didoakan. Satu. Yang kedua, orang yang meninggal itu apa harapan kedua? Harapannya adalah disedekahkan. Ya, sidekkangi. Makanya ini kapulaki makkeda tabbuluta tu, oh, ya ko masawala dalleta, asidekka-sidekka memang. Ditu, ditu na, bettuanna wedding to, renna wedding to di wija. Ya kamai rennuangi makkeda wijakku matu tuli massidekkang, pekko ko makeddi. Atau ke de napada dalle. Nah, kan begitu. Aja kamai rennuang sidekkangi, de napada dalle. Namaderri engka wita mangke, sedangkan tumu pitu motonna marummu di nalai sara, Pak. Terus terang, saya dapati orang cerita begini, "Magi naseng Ustaz dewa bagaimana orang perai? Dewa bagian." Purani naseng usaraka, makkeda idi na alai idi, alai idi. Tapi iya pa makkulle ko mate ka. Selama naseng tuo mopa aja mualai. Pekko-pekko yaseng, makkeda wakkitaurengngi naseng, ko pura maneng mo bagi yang malasa ba ya sangadi, di kami mungkusoi ka, panalamani tawana. Ini pernah terjadi. Ini pengalaman kami dapat. Iya, di kami lo petani, itu petani rumah sakit. Sisele-sele kan, ikut tu mega mana? Pura ko isi pala, kai pura ko yang, pura ko yang. Engka itu motivasi. Sebab ini pertama rumah sakit, dia pertama. Karena kenapa? Tidak ada yang mau keluarkan biaya. Iya, jadi de' namarigaga ibage, anjing. Engka to ibu-ibu uruntu, makkeda, "Ya Ustaz, pura memmi ubage galungnge. Apa melo sisebbu hetto galungnge?" Iya. Karena tu apa tangkalinga? Iya. Saya ketemu berapa tahun yang lalu, enneng memang ni ratu na lebbi hetto. Ya, ko ita mateppa, Pak, lalu aku Pangkajene, oh, ko Pangkajene, makkutaka siapa yang terbanyak sawahnya di sini? Tapi makkeda, "Guru." Iya, alena make galunna. Masinana sangki, otona lurang, barre'na jame, alena balu, alena mana? Sogi memang jauh. Coba aku sekalian. Aga naseng ero Ibu Haji, makkeda, "Ya Ustaz, purani ubagang anakku, waleni sertifikatna." Keda idi'na, iya, puna tadi, iya, idi'na, iya. Tapi sininna iyaro wassele'na salama tu, ka ale maneng ajo salama tu, Pak, iya, Pak, bagekki matu si. Tapi naseng ko mate ka, aja namu anu ka, Pak, kamani tu sertifikatna makkeda. Iyaro yaseng, Pak, bagi macca. Engka to tomatoa runtu ko Belawa. Bagi memang ni to. 10 memang nona. Bagi mana apa macawe na jina sana mati. Idi male galung, idi male, idi male. Pura itu na, engka mi anakna ciddi mette. Makkeda magi de' tabage ro galung lebbi siddi tu Bapak Haji. Kali dia balu, dia bage ro nak, iya ro tawaku, iya ro. Makkeda alena maneng kami, megi maggalung. Keda de' naparo na iyaro galungnge siddi tu lebbi na melo ka balu isi sawak bangun masigi. Nappa lebbinna matu nigi-nigi mangkuru masigi, iya turu male sana. Makkeda alena magi tu pakkuro keda, iya ko mate ka baja sangadina mallupai ka taro na mallupai, nampe wala minni tawaku. Iya tosi na kuburaki bagian maneng kan, kan tu balikke. Iya ko wale tokki iyaro matu, tanyameng-nyamengi tallupai ka. Ina tu pada-pada cilakang iya, na iya manrasa-rasa wettu kalu. Jadi itu pelajaran ini. Itu. Jadi ini itu terus terang apa lagi, Pak? Degaga pasisale wijai siuno-uno wija-wija gara-gara waramparang. Saya sudah sering ikuti semua. Mattengngang mattasia, Bu, siddi onroang, kebetulan dia tama ke dalam bola. Jadi, saliwaki pekarangnge mattasia, lalengnge tama bola. Mattengngang mattasia, soro-soro tu memang lagi, lebih pagi mattasia. Maka mai di kampung. Ternyata utanai tau, saya telusuri. Ini keji nangi, makko di keji ni, tapi mattasia. Naseng ustaz, anakna kompi satu sibawa kompi dua. Tapahamu kapang? Jadi, ko genna dua kompi, hati-hati. Artinya apa? Engka to runtu, Bu, kebetulan pole ka maccarama ko ko masigi na terungkuangnge. To? Tania terungkuang masigi. Masigi na atterungkuangnge. Jadi pura ka makkatobba, engkana tu mewa ka majjama, makkeda dega tessakka. Engka usala-salaki seddi, Pak, iya, anu, sepuluh pas monro, engka biasa tonro tugas. Kala idi, Pak, wingerangi. Iterungku ki gana se, iye. Engka ka, magi terungku ki. Nase, siwetta ka ukko galungnge, Ustaz. Silessurekku nasa. Aga yalla gai galung. Jadi, nasa magi silessureng, Ustaz. Wah, mana ka tauno? Aga napodakka kebenneng Ustaz, apa tania ya ampun, ulla le 60 ka. Coba bayangkan mau yang hadir. Jadi satu kena kini salimatang. Itu, Pak, gara-gara mana ya? Engka to sidi, labena, engka situ moto, kasi itu majjama, terri-terri uti di batana, weh, Ustaz, napa tanasa siruntu nai, tuli engkalinga minasa kurang yuk. Maka itu rungku to, ki gana saiye. Tomatoa kasi terungku. Kamagi na terungku ki, nasa lobai saddang lekke'na bayi darekku. Weh, na kana sama terus mati. Kakak magi tabai, nasa mana kepala siapa aja lete. Itu saya tidak tambah-tambah ini. Tenang, coba-coba buat habis ini, ini pelajaran besar. Iya. Gara-gara palla, iye. Kami tu palla jokka-jokka. Ya, alhamdulillah, ambokku almarhum, apa pesannya ambok saya? Enak, lebbi meta we male tanata, ne di male tanata. Apalagi nak nasi ko makkeda, sijakka mi, taro mi nak. Na to mate nasa tatu ki keruki bulu, maka luang. Itu pesannya ambo saya. Dua pesannya ambo saya, alhamdulillah, aja lalo nak muale ko tananutta. Yang kedua, mopi ko rejjinna jamang aja musalai sempajang. Ini pesannya ambo saya almarhum. Iya, iya mau bado pa tapodangnge anakta, makanya tidi tomatoa dio pagguru ki di. Nah, ini Pak Guru, iko tu tuda-tuda sibawa wijatta, apparing, pappoloki bicara, namu tacciddi, yang penting marepe ita podang. Itu tuda-tuda si, aja lalo nak di massempajang, di tu gagang kettana, di tu massempajang. Mau makkoniro. Engka si matu ni sipole makkuda, tapodassi, aja lalo nak male ko tanani tana. Iya, iya ko digabi tana, podang. Weh, mancaji perkara tu matu seri munri na. Iya, jadi bahaya tu ko seri munri matu. Niga biasa manre jalangkote lima dua mina waja. Oh, minta maaf. Lisuni maringerang. Tania cawa-cawai. Jadi mega tau matu tu reuni. Niga ni sibari tania sibanna. Reuni sibawa pabbelu ko masa sekolahnya. Lah, kemanne puri manre jalangkote dina wajai. Ah, ini penting untuk disampaikan ya. Jadi saya ingatkan ki, iko tu mati ni tau itu, tajengi parello doang. Yang kedua, tajengi sidekka. Yang ketiga, baca-bacangi Korang. Minimal suratul Fatihah. Iya ko engka makkeda de nalettu, podangi makkeda aja ni ditajamai. Ya pui di, yakin iya matoro napo gurutta Jafar Sanusi, te semua guru Jafar Sanusi dah. Gurutta Kiai Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Parepare Pak Rahman Pak Baja, gurutta Daud Ismail Soppeng, gurutta Saada Sengkang, gurutta Presiden Sidrap. Si di mana nak guru ini meyakini baca Quran, ingatkan pahalanya pada orang yang meninggal, itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Ternyata saya buka kitab, ada kitab namanya Ar-Ruh yang dikarang Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, menghadiahkan pahala baca Quran itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Nah, yang keempat, wedding tu ya umrah to matewe. Iya, kan kama dalle na wijana menre umrah, Pak, perlu mbedi tiwi ta menre umrah. Iya, jadi, kalau ki umrah, tinggal kasi to matoae, aja talo bawang. Itu kelebihan umrah, cica mi jokka weddikki ma umrah kasiagi-siagi, ya ko lima ngesso ki, ko Makkah weddikki ma umrah kelima. Itu kelebihan umrah, jadi ko lettu ki jolo to, baja si, ipake si pakaian ihrangnge, to massullo Tan'im, mala acco, nappa tama tawafa, sa'i Safa Marwah, tahallul, selesai. Untuk nigaro? Untuk ambokku, ikambongnge. Ah, tu kambo. Pokoknya tu, ibaca si dicai, lo si makkaro, nigaro? Nenekku kasi almarhumah. Itu kelebihannya umrah. Ah, jadi ko engka balik tabai sangadi, siapa yang ingin membahagiakan orang tuanya, lakukan yang saya sampaikan. Yang terakhir sekali, ko engka tomatoatta de pernah haji, toh? Ah, amo tu tau tuo, ko de nanullai. Ko ditu ya haji, de namate pa tau. Ya, makanya ko engka menre nomorona iye. Matu menre topi mata. Tapi ternyata umurna 60-na. Oh, pulang itu ya, kak, susuri kena jolo, tudang mata. Suri maka de, ini nulli maka de saka aja na tabawai. I aja na tabaka di matu saka i tapanrasa-rasa itu. Mula mau puasa mi maka de penre makka makna, tapanrasa-rasa mata. Makanya pemerintah Arab Saudi memberikan pernyataan, napodangi pemerintah Indonesia maka daga, aja na jimbawang atau mate. Paham to? Ah, saya sengaja sampaikan ini kenapa? Ah, diminta juga disosialisasikan, saya Ketua Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia untuk wilayah Kecamatan Tellimpoi. Jadi, operannya itu yang kedeka iya ko, ini nulli makkeda itu mata aja tabawa lo Mekah kasi aja na. Iya, masa gitu tabawa lo Mekah itu, oh, komo pi kappala ina masessa. Iya, bayangkan, Mas, 10 ki siddi janna tu taggatu. 10 ki siddi janna. Iya, ko tomatoa masela tapangettemi. Engka to di pengumuman. Diharap kuasa guru penumpang duduk di tempatnya masing-masing, pasang sabuk pengaman, cuaca lagi tidak baik. Maka iya naji kapang. Ini nanya tini. Iya, kudu gaga, kudu itu naga pendampingna. Magaga atas ini kan ini, wes. Terpaksa alena dodok-dodok lo WC we. Tame WC di semasu. Apa dia na pada pintu na WC tadi pesawat. Itu pengalaman kami mendampingi jamaah haji, jamaah umrah ke Tanah Suci. Jadi saya ingatkan kita, tapi kun pole ko makkeda, Ustaz, sedangkan bu engka anak nanti dampingi, na de na maperru, tuli mappanguangnge tu ko lettu, ko pulang memang, makkeda mi ngaja mulau. Makkeda, makkeda memang ngaja talo aga lo ko makko, idi sime yurus, ma balanca idi sime yurus. Makkeda manu masa kalau coba ni gaga. Atau ngatto tu kas lagi. Oleh karena itu, tabe tengah rumah kena cawa-cawa, tapi kiri-kiri baca aku ni. Mele-mele mi tu, temicawa-cawa, niki insya Allah ada isi yang saya sampaikan. Nah, sehingga Bapak yang hadir, berusaha ki bahagiakan orang tua ta. Membahagiakan orang tua, maka Allah akan bahagiakan ki. Niga makkeda Nabitta, ridallah fi ridal walidain. Iya tu riona Puangnge, taggattungi riona tomatoa. Jaji nigi to paccaddio-dio tomatoanna namario, tajengngi paccaddio-diona Puangnge lokko idi. Tidak boleh tidak. Tapi sebaliknya, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Iya tu caina Puangnge, taggattungi caina tomatoa. Inengka tu tuli sapparengngi pakkacaina tomatoanna, gangkanna macai tomatoanna, pada akhirnya mereka durhaka, maka tunggulah durhakanya Allah pada kita. Dan nigi tu mato madoraka ri tomatoanna, iya mupejja, iya maruttung, iya makkatenni, iya marunrung, de mulle mite deceng lino lettu akhir. Makanya saya ingatkan ki ini, aja lalo ga sappai. Berdebat saja, kata Imam Syafi'i. Siapa yang berdebat orang tuanya? Bisa berdebat, mappangewang. Nigi-nigi tu mappangewang sibawa tomatoanna. Pada akhirnya tomatoa itu terdiam orang tua itu karena takut sama anaknya, itu sudah dianggap durhaka. Mappangewangmi tomatoa kasi tappa pajang matti nasaba mitau okko anakna, itu sudah bagian durhaka. Nah, ini saya ingatkan ki, tapi ko meki napanyamang-nyamang Puang Allah Ta'ala, berusahalah menggembirakan, membahagiakan orang tua, insya Allah. Oleh karena itu, mudah-mudahan apa yang sampaikan ini berkah Puang Allah Ta'ala, di mana, ya, apa yang sampaikan ini, marilah kita tutup dengan pembacaan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, bi barakatil Fatihah. Ya, demikian saya minta maaf kepada Bapak Ibu yang hadir, engka mata seddi pappalettuku de tasicoco. Ih, de tasicoco pahatta taddampai ka. Yakni aku madeceng waso podakki, ya mudah-mudahan pada kaki sidampeng-dampengeng, atau pada lisu mapaccing mangurung Puang Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.